jalur seperti ini yang sedang dikerjakan tadi, atau dari pengecoran tadi. Kita lihat ke atas. Ya, kita geser ke sebelahnya, bukan dari aliran itu saja. Ini ada di situ ya. Ini karena hujan-hujanan dari kemarin juga banjir. Dulunya tidak ada, sekarang ada, kurang paham ya. Jadi kondisinya seperti ini. Kalau sudah hujan ya, ini kayaknya cuma kuncinya ada di batu besar ini ya, yang di tengah, di sebelahnya aliran yang lewati. Kalau itu sudah longsor kurang tahu lagi ya. Ya. Dan juga jalan-jalan warga yang sedang melintas, kondisi karena hujan lebat, petir ya. Jadi seperti ini pintu masuk di utaranya jembatan. Jadi seperti ini ya. Awas, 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 hati-hati Pak. Alon-alon Pak, hati-hati, lunyu Pak. Jadi seperti itu. Nah, harap yang melintas di sini harus hati-hati karena jalannya licin ya. Untuk alat berat masih bekerja ya. Jadi seperti ini ya. Jadi seperti ini ya, saudara-saudara. Nah, itu batunya jatuh ya. Batu ikut dari atas. Kondisi itu ada longsor di situ. Longsor. Jadi seperti ini kondisi walau hujan ya. Kalau hujan kondisinya seperti ini. Awas alon-alon, dalane lunyu, alon-alon. Ya, banyak ada roda-roda yang barusan. Awas alon-alon. Dalane lunyu. Karena hujannya sangat lebat sekali ya.
Hah? Pejuang kita ini, pejuang kita pulang. Oke, siap. Pejuang kita pada pulang karena hujannya sangat begitu lebat, dan buat pengendara yang melintas hati-hati karena jalannya licin. Begitu ya. Jadi kalau hujan kondisinya seperti ini ya, buat saudara-saudara, seperti ini. Iki lur sing birang-birang dino wis sudah diperbaiki karena adanya hujan lebat seperti ini ya, belum kayak kolam lele lur ya.